Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sa balimanen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayna. Isagot mi kada kayo ti istorya na polwan. Ni Don Sario Abaknang. Dito'y drama tayo, Doming, mabalin namin. Sumurot ka, Dom? Sa dinaw. Ala, kabaw kansan. Domingo ita. Siyempre, mapan makimisa. Ay, malipatan pa yan daw. Kasano adi mo malipatan kat day talatan computer mo ti mulmulagatam. Nagado nga ro ti apahabol ko. Report ti barangay, script, kantay nobela kiti magasin na pagsursurata. Uray pay, masapul nga irapin mo mati makimisa. Maminsan lang iti makalawas, kan awan pa'y 2 oras. Alawanin. Anya dayta? No saan ko nga ipalagip kan ka? Saan mo malagip ti mapan makimisa? Wala. Ang mabilang nga ro tagpalisak. Sige nga rod, tadagasan ta pa'y dananang. Korek at nagdigusak mo ni di kalman. Sa anak pa'y mo't anang dod. Isua. Pastrekendak mo't nga ta nga oray sa anak anag digaws. I can stop loving you. Dayta. Susap. Mayat. Mabalin dayta na rubuat. Nagtair kan gustilo. Ay, Ay, nakaununa ka mo't na nagrobot. nakaununa ko nam. Ketuan, agrobuatak pa'y lang tahos tuntuno dumagas darusa. Papanan niya. Papanan nyo ko nam. Apay, saan ka sumorot? Papanam nga raw. Dagaseg nga rod ni Parisario abak ng ditalao dagaw aways. Naha, kunaklano ka duada ka mapan makimisa. Ay saan? Saan ako maamapan ng magaw awis mo birthday nan sa di manugang na abak ng ijaili. Isu ano una ti mapan happy birthday dita. Ngam ti mapan agdaydayaw iti apaw. Saan nga ti dayta bakit? Ngam siyempre, nakapagwen akon, kababain mo't nalipatak nga na Domingo ita. Dayta ka. Iswama minsan tun, mapakawan nakpay mo't nga tati apo. Apay Saryo, talaga ka di nagbalinin a Diyos mo ti kwartam.
ti kinabaknang mo? I won't. Clara, bakit? Sana ka nagbalin adon saryo. No sana ka nagpabaknang iti husto. No sana ka nagbalin aways idi addaak pa ilang iti poder kas congressman. May tugot mo aya dayta inton matay ka. Amok saan ko maitugot? Ngem, da kayo kadagiti talong anak ta ti maeranod. No umun unaak akumpayan ni patay. Matlagayam. Ngem dakkel adayaw ti maibatik. Agsipod ta amin amakam amukanyak. Dayawon dati kinabaknang ko. Agraman dagiti sigud akakadwak anangangatong opisyal iti gobyerno. Nga ibagbagada akaadwan kadakwada ti buwaya. Kayat mo nga rod amay tupak kanto ijay impyerno apagarian ni demonyo ako nada? Apay, napanagnakandan ayang nga adda kas taa lugar. Amin la apat-pat yun. Anya? Awan pa'y nakapanaknak iti dayta. Awan pa'y nga agpayso. Ngam sa gudayon dayta iti nasantuan a libro. Nga amin dagiti managbasol. Anya man ti kinadakas nga aramid da. Kat may tapwak danto iti apoy nga asopre. Kat agngar-ngarit-ngat danto. Ay basta, ti amok, naragsakak, nabilagak ken sikatak, Clara bakit? Anya? Magatang ko ti anyaman akayat ko. Makapanak iti kayat ko apapanan. Ay, saan ko nga amukan ka? Para kada tayo amin daytoy apanagsalukag ko. Nang runa gapo kada kayo kadagiti anak ta. Ngam tidakas na, nagbalin kan agamrod. Amen ako nada. Saan akin agamrod daytoy? Ngamkit de, kinasalukag ken kinagasat. Ay, saan ko nga amukan ka? Ngam sa anak apabor iti aramidam. Ti ammom kadi kat naragsakak gapo iti kinabaknang mo. Anya, saan ka pailaang anaragsak? Sa anak akas kadagiti dadduma, anaragsakdan no nabaknang da. Nga oray ammo da nagtaod iti kinadakas ti kinabaknang da. Adula amin. Agyaman kakit de. Tana ipaay ko kada kayo iti anak ta. Ti panagbiag asap sa pulan ti kaadwan at tao. Di nak ipadpada kadakwada saryo, ta sa anak akasta. Ad-ada kabuteng ko ti Diyos. Ngam ti agrokbab iti na materyalan abanag kas kuma iti kwarta. Makaammo kayo. Basta siya. Awan kapatgan kanyak iti daytoy abiyag. Ti sanikwak. Ti kinabaknang ko anagrigrigatak. Ay, Saan kumot at tinaktakaw ti kinabaknang ko. Nagrigrigatak. Naglingatak. wan, linaksid mo ti apo anamarswa gapo iti kwarta. Apay, idinabiit tapay. Anya tinararamid ta. Simbaan ditoy. Simbaan di jay. Ngam, saan met agimin awa ti biyag tayo? Awanan, nakulaapan ng ti panunot mo saryo. Anya, Sabalin ti lawlawatem. pudnumet ibagbagak. Binaliwak ti taray ti biyag, aging ga iti nagsalukagak. Ket adday ta. Rimang ay dagiti negosyo, ket bingmak ng tayaw. Kain, awan sardeng na abumakbak ng tayo pay. Ket ad-addamanen arumang ay ti biyag tayo, nagbalinak a congressman. Wen, ngam saan kanto a makastrek iti pagarian ti apo? Adula amin. Nunatayan ti tao. Awanan. Adapay aya. Isu nga aramida mun ti amin nga amom ap makaparagsakin ka
Nang runa iti panagbaknang. Adda aya makapanaknak iti dayta. Anya? Addan aya nagsubli kadag iti natay. Anang ipanaknak kadagita. Nga adda empyerno ken paraiso nga ibagbagada. Awan mon, Saryo. Pilosopo ka pa yan. Nga mala, no saan da kanto ang makadwa kadagiti anak tay jay pagarian ti Apo, awan mabalin mi. Ala, mapan kalatta iti kayat mo apapanan. Aramidem ti kay kayat mo. Saan kan abiyangan pay? Saan tayo mati na makadua mapan makimisa ni tatang, nanang? Wen, tawanen, napatpatagan da di akong pare na gamda tayo. Ngam, ti pagrabangan na iti aapo ko na kuma. Ay, anya nga tati aramidan tayo, nanang. Ay, katanya nga eh. Uy, bagak tumanin Ulit-ulit at ti mangibagbagakan ko na. Tabarang matignay tumutlatrik na na. Ikarigatan nyo kit di nga awisan ang makimisa, ah? Naisungsungan iti day adon saryo akumpani na. Day tangaro ti problema. Ang bayam, kasaritak tumanen. Amok amatig na itumutlang tirik nada. Awan matkit di Tay ko nada nabilag ti kararag. Iso nga ikararagan taman. Amo kapat ganti apo ti kararag ko kat. Tignayon ng tumutlang ti puso ni tatang yaw. Tagsublin tumutlang iti sigod. Akin na aktibo na iti simbaan. Manyakit di ti maganap da sumurot-surot iti day abak ng atao, ah? Amok pa yan. Gundawayan na kanumot nga rutag lang ay. Tas ibibiyag kanupay. Saan amarokod ti kinaragsak, kan panakapnak, babaan ka dagita abambanag, nanang. Lang ay piraken kinalatak. Wan, agpaiso day ta akin no namrusa. Awan sa bali, makaipaay iti tao, iti pagsayaatan, nung napagimbagan. Kan awan kaasping na akin naragsak, no saan, at ikaadda ni Apo Diyos iti biyag tayo. Bili baka talaga king kaparay. Dakkel iti nagbaliwan ti biyag nga. Kahit ko asawan, dakkel ti masinsyam. Idinto tayo di saan ka pa yasimbre kiti politika kat. Narigrigat pa iti biyag mo nga marabutit. Panagsalukag ti puunak kumpari Gustilo. Kan siyempre, adda na yun nasikap. Ay, una. Awan sa pulimpay. Adan nagdakkel balay mo. Mano ti modelo ako, Chem. Bunga amin ti panagsalukag ko, par Gusting. Iso nga raod. Nagasat dagiti anak mo, tanawadwad ti tawidon da. Maragsakan ak unay ti araramidem Don Sario. Amigo, good fire. Kasta, ituloy mo ti araramidem. Agpabak ng kapay na yun ang pay ti legal na negosyo. Kurang pay. Amigo. Wen, ituloy mo lata ti aramidem. Tatulungan ka na tangag pabaknang. Kang runan iti amin, maragsakan ni Bosati iti dayta. Wan, amigo. Talaga anayunak pa iti negosyo. Inayon ko pa iti maiparit a droga. Si kanton ti kabaknangan iti dayti a lugar. Awan to na pulos ti makaartap ken ka. Wan, amigo. Saan ka nga agdanag?
Tungpalag amin nga ibagam. Basta bumaknangak iti husto. Wen! Uray pagidabdo pa yun di kwartam, gapot kinaduna, saryo! Tungpalag amin nga ibagam. Tungpalag ti... Anya dayjay, anay tagtagainap ko. Nagparang kampay iday ni Godfire nga assistant ni Satanas kanya. Anya trick na yung ita, tatang. Ay, nasaya at madlat ta. Nalagaan. Naimbag, tadi mga kakada kami kin Rosa. Ngam nakababain kan pari Saryaw. Sana ka nakasurot king kuana iti pangaw-awisan na kanyak. Awan dakes sa makikuyog ka kin kwa nasag paminsan. Ngam ikamot ay iti importansya ti pagribengam iti apo. Pudno ti ko na ni nanang, tatang. Ala, warin yan. Ay nga ti maalam ay sumurot-surot kan kwa na. Ada ay nasaya at amaganab mo. Apagdarik matlang nga ragsak ti marik nayo. Bayat ti panaginom yo, wenno anya pay ditangam iti sidong ti Diyos. Agnanayon, kan di maartapan aragsak ti marik na, kan umapay kada kayo. Wala, mapantayon. Hintay mga aldawon iti kambingan ken bulaluan ni Jay Highway. Uwan. Ay. Day taman. Ada kumapay kilawon na kaldeng iya, dumay. Ada tatang. Kompleto aputahe wano luto manipod iti kaldeng. Wow. Alang arudang. Intay lumugan na niti kotsiyaw. Di mo pa'y lang amin inyag dito eh. Ada nga rudo ni Jenny. Saan ko ang maidaron dito, ibakal? Sa dino man ang tipapanam sa Rio. Domingo ita. Sumurot ka kumamot kada kami kadagiti anak mo kan apo mamakimisa. Adda na patag alakad ko. Adda kasaritak a tao, maipapan iti negosyo. Ken, adda amang isang pet kanyak itinawadwad a perak. Pirak! Day talatan ti adda iti panunot mo. Anyakit nga rodan. Agyaman ka kit day, takas tati kinasalukag ko. Tanusaan, aging ga ita, ket agdil-dil-dil tayo pailang iti aseng. Talaga ang nagbalinan a Diyos mo ti kwartam. Clara, no awan kwartam, nga ka. Saan mo amagatang ti anyaman akayat mo? Saan mo amakan ti kayat mo akanan? Saan ka amakapahan iti kayat mo apapanan? Nukasta ka, saan kanyak? Kan ure dagiti anak mo, saan da kanunungan day taapa nagpampanunot mo? No saan di saan, ngem para kadakwada ti aramidak. Kang runaan ti amin, adot gagayem ko, kasmet lang iti kaadot kwartak. Ken, pasig pa'y ngagkakangato at tao. Opisyal ken padak abaknang. Saan ko nga amukan ka? Ngam sa anak apabor ka dagiti aramidem. Kinapudno na, madandanaaganak. Pagdanagam ko ma. Amangan numay padamag tulaengen anatay kan. Dirumbang amaragsakan ka. Ngamin, awan ton ti parikot mau. Delikado. Nangeg ko ti saritan da saryo ken ti asawa na.
Aw-awisen dama pa ni ti simban. Ket sos. Narigaten no agbaliw ti panunot na. Ket agbalbaliw. Narigaten. Maawan na nakiti may sapay a pasurot. Tay, surut kiti amin aturungan na. Ket numariknak ngagbaliw ti panunot na. Aramid kon ti maudi a pamuspusan. Tapnusan na makapagbabawi iti basbasol na. Katumay to iti pagarian ni Sati. Mukon daramidek tapno matayen ket masigurado ko napasurot ko. Hello, pare Saryaw. Hello, pare Gustin. Awisan ka kuma. Sa dinaw. Mapanta kuma makigalyera. Napigsa ti dirbi ita. Saan ka ngagdanag? Dakkel ti ited ko abalatom no mga bakta. Anya. Saan lang aday ta? Dumagas tantupay iti patay sinde. Ket mangitibel ta iti uray sagdudwata. Ay, makaupa-uyak mo ti magbagamay. Ay, sikalatan pare Saryo. At nangamin umayasa nga ilim eh. Sayang nga rod Umayd na ngamin da Pastor Francis dito'y balay. Tada Bible study may. Anya. Ay sos. Kanyat mal alam dita. Ay, lading itik parang gusto di ko nada. Saan mo ama itugot yan yaman asanikwam dito'y daga? Anya. Hagurnong ka iti kinabaknang mo yay langit. Tano sa dino tayan ti gabang mo. Adda ijay ti pusom. Isumat pare. Adda dito'y rabaw ti daga ti sanikwak. Adon ti urnong ko. Isungag ragragsakak. Bayat asibibyaga. Tati sanikwak. Isu ti ayan ti ragsak ko. Ay, salbagin. Kundi daniw. Sige. Saan pa'y anala daw ti amin, pare Saryo. Tapno baliwam ti taray ti biyag mo. Di na kuman pagsawan iti kasta, pare. Saan kamot apadi, wino pastor? Sorry, pare Saryo. Sige, pare Gustilaw. Manipod ita. Lipato mon. Nagkumparita. Sige, bye. Nakaluksaw ni pare Saryo. Bayam dita Napatpatag ti pamilyak. San pa'y anala daw ti amin. Tapno lito pa kinagkurangak iti kalabes. Si kagayam ti asawa ni Don Saryo akong pare ni Guste. Wen kabsat. Kat kumusta nga madam, di umat kadua ni Don Saryo. Saan? Nabayagan na di sumursurot kada kami kadagiti anak na amakimisa. Kasta ka de. Impagtasaanan a sumursurot ni Pari Gustilo kankwana. Ay, kaasi ti apo, madam. Di mangagmat kada kami. Sumurot mat sagpaminsan, basta saan a Domingo. Kasta kumamat ni Saryo. Awanan, nabulsakan iti pirak na. Anya? Ti kwartanan ti Diyos na. Ay. Mabit lang, Maria. Song batak lang to'y awag.
Hello? Anya, ni Saryo? Ada dita ospital? Sige, Wan, itamat lang. Bye. Nay, anya dayjay Marie Clara. Ni kano Saryo? Na disgrasya, katantay sa ospital. At dahita pari Gustilo, naputan ti may sasaka na, naapiktaran pa'y dagiti mata na, gapo iti nabuong awin shell tilugan na. Kasimat ni pare Saryaw. Naimbagtasan ka si Murot kan kuana, nairamraman ka kuma. Awun ang ti saan ko nga isusurot, gimura kanyak, Marie Clara. Pare, Nupay kastagyaman na kiti apo, isuot nang ilisi kanya kiti peggad. pare, Nakimisa kami ngamin kada bakit, dadumi nga manugang ko kenro sa nga anak ko. Nalabit, no sana ka si Murot kada kwada ket pinilik ti si Murot kini pare Saryaw. Kastamot siguro tinagbanaga. Kasimot ni Don Saryo. Gapo iti bisyo na kan ayat na ngagpabaknang pay. Isumot lang ti dandani na nakatayan. Iso nga... Ay, anyan na dyan at tagtagainap ka. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.